Malawi Today. Titero kuti tikulandireni kulikonse kumene mukutionera masana wano. Ndine Brian Banda, mdzukulu wa Nanjaiko, kukulandirani mprogramu yathu ya padera ya Kwagwanji. Maprogramu amenewa amabwera pano pakachitika china chake. Tili ndi 5 days kuti tikaponye voti, kotero kuti tidabwera kuti tikambirane nkhani ziwiri zitatu zokhudzana ndi masankho amenewa. Talandire alembi. Ndalembi. Ndopuma retired. Iya, pa America president amaka president. Mr. President. Already retired. Mr. President. Ndienu alembi tikulandireni papita nthawi tisadaonane. Ayi. Nthawi ndi yadusa. Andithu. Takulandireni soni kodi nanga mayangana bwanji. Kuyangana sokuli ndi bwanji sokuyangana. Ndikudapo kuti nanga mundiye na masheka bwanji. Ndi organiziyangana kulungu. Fanya kati mbengo na mundu kuyangana kuyangana muda. Mundiye na masheka bwanji. Ya msadero. Msadero bada dini. Tell tipasane moni bwino. Iya, ndikuti makatirana. Nanga muganga ndisomo. Nagafu ndiziyangana kuti. Nimanziwa ni mbali wanga. Ndikutoona manganira ula. Mambago. Ai, kwesi unayambe. Tikulandire andepusa mai. Ndatokoza wa. Ndakondwera kukuona niso patapita kanthawi. Zona di. Kuti sitingabwere pano and pretend kuti kunja kudalibe zokambai. Hot current. 2 Sundays. Idalibe uluka. Ndiye anthu kumafunsa kumaimba mafoni ndizina zotero. What's happening in the station manager? Mudzi unongwano maulamula ndino. Chuchitika njani? Abe chuchitika izimene chitika nzokuti Sunday loyambiralo tidalikwe uti. Mene tidapita nditu titayitanidwa ndi anzathu MCP kuti tikagwire ntchito kumene kuko 6 o'clock kwedadi kwenda kumene kuyamba timaona ngati kuti tikwanitsa kupanga. Okay. Itazafika 6 o'clock kuona mene zimakhalira zinthu ayi popoti I think this is take and we apologize. Udasiyana ndi kumbaka chanda kuti. Pamene kuja kudali better. So paja lighting yake mene pajapa ndio kuti anzathu ajaonale kuti akumasulaso katundu wawo chanjani. So tidalemba message kungoti bwina anthu ambiri sadaone. Koma tidalemba message kunena kuti we are unable kuti tupaseni chani
program yanu ya hot current inditu inenda chita approve message imeneyo tauzeni anthu kuti sitikwanitsa kunoko kale kazi la mulungu lapitali tidali kumangochi tili kumangochi kumene koko adalita laso nda MCP kupanga program tidandira message kuti 6 o'clock anzathu a Malawi Electoral Commission ayafuna kulankhula kwa Malawi nde nthawi ino ni nthawi ya zisankho nde iwo aja akakhala kuti atulukira mwachoncho kuti atifuna tilankhule tomakhanga taumatenga priority komanso kuti amalipira nzolipira yes nde pamene paja pasodawu zaso anthu kuti apepani ndi kuti apatiwulukira kuti manonso adachedwa tikadayamba kuti kenaka tiwulukirano kuti ku press briefing ya anzathu a Malawi Electoral Commission. So because I remember they started the quarter to 6. You see? Yeah. Quarter to 7. Yeah, quarter to 7. Quarter to 7. Yeah. Quarter to 7. If it may not be 6 o'clock, quarter to 7. The Brian, sizingali peli kuti molumikiza na choncho program imeneyo andi chimene chinandi vesa chisoni ndicho kuti anthu ena manena kuti don't take viewers for granted. Chan sikuti tinganene kuti ife sitimala bada chifukwa chokuti kuli anthu amene amaonera Brian. Simungapange TV yopanda anthu kuonera. Anthu akamaonera TV ndi zimene zimapangisa TV yo. Mukuti ife tikakhala kunoko chimene chimakhala kuti sawisa mtima ndoli kuti tingapange content iti yabwino yoti anthu angayikonde. Nde mukapanga content yabwino yoti anthu angayikonde simungamapezeki kuti oyambiriraso mukhale inuyonso kuti simukulemekezaso. Chifukwa kupanga program yokuti anthu azitsatira sizamasewera. You know? So tipepese waomvera athu kuti sadathe kuonera program imeneyi masabata awiri apitawa komano nkhani yeniyeni ndi imeneyoyo. Zina zonse zimene anthu mamva makambirana ndi nkhani basi. Chifukwa chokuti anthu amatha kusuka mkamwa. Anthu amasuka mkamwa malankhula zindizi ifeyo komano zona zake ndizokuti program imeneyi Sunday likubwerayo ikhala. Tapanga chila chilichonse chotheka kuti ni program yomaliza tisanaponye voti tibwere pano tisakambe tikuzindikira kuti program imene izauluka atatseka campaign messages 6 o'clock mamawa ife tikubwera 12 hours later 6 o'clock madzulo tuzabwera mosamalisa tikuziwa kuti andi ife sitichita campaign nzimene manena so anthu asakhaiso ni mantha kuti program iyo ibwera bwanji campaign anaseka 6 o'clock nanga campaign exactly my point. So komabe poti pena mauthenga ake amathokhala kuti tikuunika zimene anthu ena amapanga pa kampeni nde zimene zozo anthu aziwe kuti izabwera program imene izakhala yomaliza tisanaponye voti chifukwa tikamazabweranso Sunday linalo tikhozomaza kamankhani zina kuti kodi izayenda bwanji zachisankho. So zona zeni ndi zimenezo mwina akutheka achimwena angawanso mwina ali ziwiri zitatu zokuti nawo saonjezerepo. Ayi ine kungonjezera kunena kuti nthawi imene makosanano makagwira ntchito ku team komanso makagwira ntchito ku mangochi inenso nali kuti ndikagwira ntchito zina even Sunday nali ku Lilongwe tinayitanidwa ndi abunge la Malawi Electoral Commission emergency meeting kuti akagawe malo amene ma media houses azikakhala ku National Talent Center moti ife nali misonkhano ndi transatlantic technical kumene kukagawa. So we have been all over the place. Amalawi angoyenera kuti atimvese koma mwina china chofuna kuphunzirapo pa zonsezi nzolera kuti program iyi anthu amayikonda and for that we are thankful. We don't take you for granted. Chachiwiri nchonena kuti mwina nthawi zina tikakhala kuti zinthu sitinathe kuzimvesesa sibwino zongogwira malo amodzi amene mwina mwamva pena pake out of gossip ndikuyamba kuthamangisa ndi uthenga umene uja masamba mchezo muzalawira anthu osalakwa. Komanso masiku ano let's just be careful. Ndi bwino kumalemekezana pa social media mpaka mwapa zinthu zimene anthu mumapanga post zimakhalapo mpaka na kwa nthawi yaitali kwambiri. And I just want to encourage Amalawi mpaka nthawi ino yachisankho not only just about times koma just about everybody. Taonapo anthu akumapanga delete mapost awo kumbuyo. Let's be careful tikamayankhula and sibwino kuyikira nkhani yonena kuti ulibe nayo mboni. So I just wanted us to be careful as a country, as a people maka mu generation imene ya internet. Ndi nene sweti musana nene ambiri amaloza chala inuyo ngata station manager kuti mwaletsa hot current ndine manena kuti ndene ndimadzifunsa kuti
kodi station manager ngangodzuka lero kuti basi kuti program kulibe zimene manena Brian kuti mupange program yokuti anthu akuikonda izinthu zovuta ndiye mukayipanga program imene ijayi. It is your interest to make sure kuti program imene ijayi muzipanga chifukwa choti ndi program imene anthu akuitsatira kwambiri. How can you just then wake up and say kuti tsiku linokhoza kuona kuti awayana tabwera lero tumafuna kuti tisabange it doesn't work that way in a big station like this one kuti munthu akangodzuka basi sizingatheke komano umene akunena achimwene angawo tikukhala munyengo yokuti anthu amalankhula tithokoze kwa iwo amene adayika effort kuti atifunse bwinobwino chifukwa adalipo ena amafunsa they were approaching us sobale kodi chikuchitika njani and aliyense amene anatifunsa ineyo ndidamuyankha wina aliyense zimene tikunena papasi koma ena adangobwera ndipo anthu kadagawana na bwanji nambala yanga I think anthu amagawana namba ena kungobwera kuyamba kundichita attack you know yes I must be honest some people attacked me kwambiri chief nde palibe amene anganame kuti anandiyankhula za chipongwe ene namuyankha dango bloka manambala awo chifukwa ndi ufulu wanga kusayanga dango bloka without answering anything wina sanganame kuti amsisha ndasinthana nawo mawu ine bwana sidasinthane mawu ni munthu chifukwa ndimaziwa kuti akuchokera on the point of ignorance komano ukakhala kuti sukudziwa olowava zinthu single story uli ndi ufulu wofunsa kuti kodi ukhala ngati kwakunena izi zoona ndiziti timauza ndithu anthu so tinene apa Brian kuti maybe anthu mafuna tichite kuchita panga wagwanji special wachonchi nkufotokoza nkhani but sometimes you have to understand tikukhala nthawi yokuti panopa mwina wivini kuti tipeze nthawi iyi yakhala zovuta because kuchitika zinthu zambiri in a day tumapezeka kuti tili malo atatu tili ku MCP tili ku DPP tili kodya zake kumachita akangomaliza kupita uku if we are a commercial entity this is also the time many feso tukutamanga upanga business so anthu ena amatifunsa bwanji sumakhala kwa enawo sadatitani amenatitana awo tikumathamangira ndi tikuyesesa kuti tachite serve but sizingatheke kuti ineyo pandekha kungokhuta mbatata basi kubwera pano kuti akulakucha kuti sichitheka institution imene lili kunoko sizingatheke so zimakhala kuti zili coordinated and tayisira kuyika message koma ina sidafike ndimafuna ndi pamene tikumaliza imeneyi kunena kuti tikukhala masiku oti the sad thing about the technology nkuti munthu akhoza kungokhala pankeka olo pa bedi olo pa mpando nkulembatu zinthu ndi phone yake no umboni nothing and zinthu zija zimathamanga koma ine ndimanena kuti ngati munthu kumalowa mwambo wakukhuta ndi zimene zikutisunga ife kulowa mwambo wakukhuta kuti sindingathe kuyankha chilichonse ndakhuta chifukwa ngati anthu akuna ndichita china chake lies have got their own lifespan yes so mwambo wakukhuta amene manena kuti sungathe kudya zonse chilungamo ngakhala tamabweresa be magate azibweresa uzina kuti zisindika zona munthu uzinena kuti zina zisindingadi ndakhuta zona kapena ndikulankhula mola kuika simukulakwisa ndipo izizi zomati china chilichonse uyankhe umangolakwisa chifukwa timanena ife ntchito yathu itu pamene timalembera timadziwa zonena kuti one day you can be a hero anthu kukukonda kukombera m'manja another day anthu kusambwaza kukutani koma anthu sadziwa kuti what makes us to be what we are is deeper and much higher than the attacks that anybody can throw at us. Powerful. It's a very powerful. Komanso bodza ndi lifespan. Yes. Ndimagonja basi. Nditauthamanga. Chimene chimandipatsa kulimbika mtima. Yes. Kuti munthu akhoza kunena but later on chilungamo chimadzadzuka. Munthu anangomula. Dango yes. Munthu anangomula. Yes. And chimankomera mulungu kuti anthu aziza tiuza zimene tidakali moyo. Ndabe bandi dango kulakwirana. Chifukwa chani tili pano masana ano alembi pano masanano tilipo chifukwa cha nkhani imodzi nkhani ya ma opinion polls kapena kuti makafukufuku amene akhala akutuluka pakatipa
okhuzana ndi mmene anthu akafukufuku akhala kuyendera madera osiyanasiyana dziko lino kukafufuza kwa Malawi kuti kodi chisankho chimene chikubwera pa 16 September mukuona ngati kuti chipani chimene chitasogole chiti mukuona ngati kuti presidential candidate amene pambali ndi uti ndiye pakhala pali makafukufuku osiyanasiyana. Taona ndithu a South African Institute of International Affairs akutulusa ndithu kafukufuku wawo amene anachitika pa 7 July mpaka na pa 31 July 2025 chaka chonchino anatulusa zosatira zawo. Taonanso ndithu kafukufuku wina wa amene anapangidwa ndi anzathu a Institute of Public Opinion and Research IPOL amene wachitika pa 4 September kapena anachita release pa 4 September 2025 amene iso tinamuona akutuluka ndiye mukumati kazi pabwera ripoti ina shaire kondowe report imene yatuluka pa 9 September nawonso awa achita kafukufuku wawo ndiye poti ashaire kondowe I think there was a politician anagwira ngani ntaya Joyce Banda. Ndamwene. Ashaire kondowe. Anali munthu mmodzi amene anagwira ntchito nthawi imene timalimbana ndi ulamuliro wa chipani chimodzi Malawi muno. Ndi anthu amene anali gulu lija timati Malawi Democratic Party ngati mukumbukira. Ndipo anali based ambiri ku South Africa. Gulu achina Kamulepo Kaluwa achina Ashaire kondowe ndi anzawo. Amayankhula pa wireless yochedwa Channel Africa. Amapanga maprogram osiyanasiyana olimbana nthawi imeneyo ndi ulamuliro wa chipani chimodzi. Ndiye he's considered ngati one of the freedom fighters for the democracy imene tikuchita enjoy multi-party democracy imene tili nayo. Ndiye kuyambira that time mpaka napano akhala akumapanga nkhani zokhuzana ndi zisankho. He has been involved. In fact, aiso ndi bungwe lawo imene amangopanga za zisankho zokhazoka. So he has been in the industry yokhuzana ndi zisankho since multi-party democracy mu chaka cha 1993. It should be 92 actually. Referendum in 92 kwamba nthawi imeneyi mpaka napano. So kufotokoza kwa imene ninganena akhala nthawi itali ku Blantyre kwa panopo anachita move ali based ku Lilongwe. Nje iwonso nawonso atulusa report yawo. So anthu atatuwa kapena kuti ma institutions atatuwa ifeyo tinaona kuti nkwabwino kuti khale pansi kuti mwansangasanga tingounikira chifukwa tinakhala ngati takhala chete sitimafuna kuti tiyankhulepo kwambiri koma pano tinaona kuti mwina nkwabwino kuti tingopanga a quick view or review of these poll results zimene zakhala zikutuluka nditero andifuza mwana. Yeah, I think achunga furukoza bwino ina ndiyo kuti idatuluka kodi mpachani mpa 11 ndiyo kuti nditsanazanali. With 5 days to go today, no dzanadzanali imene matuka ya Ashaire kondowe kuti amati chani bungwe lawa ndi bungwe na tamati kachisankho or something like that. So there are interesting findings kapena opinions amene atuluka yo anthu adapita kukayankhula ndi Malawi chifukwa chokuti anthu amanena kuti nkhani za ma opinion ena zimasintha makudusa kwa nthawi ndeti mafuna tiunike kuti awadati chani awa kuti chani kodi tikuziona bwanji kodi zikutanthauza chani kodi anthu azitenge bwanji. So kubwera kwa lero anjaiko kunali kuti mwina tikambirane nkhani zimene zizi chifukwa inayi njazanasanali. Okay, tiyambe ndinu muzoona bwanji. Choyamba nkhani ya ma opinion polls aliyese ali ndi ufulu wopanga zinthu zimenezi ndipo ifeyo sikuti tubwera pano nkumanena kuti uyu ayina kupanga uyu asapange athatha kupanga koma kuti chimene timalimbikitsa nchonena kuti mukamakhala kuti mukupanga ma opinion polls iwa cholinga chake chizikhala choonadi nanga sipamakhala zinthu zina amati motive ilo maizowa mwini wache ndi mulungu ife sitingathe kudziwa but what we are dealing with today tikungoona zosatira zimene anthu azipanga publish. Choyambanso china chimene chofunika kuti ndiyankhule mwansangasanga nchonena kuti nkhani ya research kapena kafukufuku ndi nkhani ya science ndi nkhani ya science imene imakhala ndi malamulo ake
and amene mwapangapo research mukudziwa kuti kumakhala nkhani yokhuzana ndi methodology. Akamakamba nkhani ya methodology amakamba nkhani ya mmene ndondomeko imene mwasatira popanga research imeneyo, komanso kumakhalanso nkhani yokhuzana ndi objectives kapena zolinga, ndipo zolinga zake mwina nzomwezo kuti Amalawi adziwe kuti tikuyima pati, amene angathe kuwina chisankho chimenechi chimene titapange pa 16 September next week ndi yani. Ndiye mmene monso makhala ma sample size. Kama kamba za ma sample size under methodology, tukamba za anthu, chiwerengero cha anthu amene akawafunsa kuti anakafunsa anthu angati, anakawafunsa kuti, anakawafunsa liti, munagwisa ntchito ndondomeko yotani powafunsa zonsezo. Ndiye mukafunsa anthu aja mmayenera kuti sono mugwise ntchito njira either ziwiri. Pali njira ina amati qualitative, ina amati quantitative. Njira zofuna kuti data kapena kuti mayankho amene Amalawi apereka kuti azisanjire pamodzi ndikuwauza Amalawi kuti zosatira zotani. Ndiye pali china ndiye zosatira zo ma findings sopano. Ndiye mukapereka ma findings amene sotitanene kuti awanapeza zakuti mukapanga ma findings pamakhaso pano ma recommendations kuti ifeyo mukupeza kwathu tapeza kuti mwina awa kusogola ndi awa zifuka mwake mwina izi ndipo recommendation meti ngapereke kwa onsewa ndi yakuti. So zinthu zonsezo nzofuna kuti anthu azizunikira. Chomaliza tikamakamba nkhani ya research pamafunika nkhani ya amati ethics kapena kuti malamulo amene ameneya kugwirisidwa ntchito. Ethics njofunikira kwambiri. Ndiye ifeyo panopo we are not an ethics body, koma zimafunika kuti zinthuzi pazikhala certificate yapadera yochokera ndithu kubungwe limene limapereka ma certificate amene wakuti mukampake kafukufuku kuti akhale ovomerezeka. So kungopereka in a nutshell chithunzithunzi cha ma research kuti kodi anthu tizimvesesa motani muna ndinene zimenezo. Kenaka andevu zamwe amene atithandiza kuona each research ndi ma findings amene achoka ma research amenewa, then from there nkuona kuti sopano what can we read from these three research. Andevu zamwe atithandizeni. Zikomo kwambiri achunga afotokoza bwino kwambiri. Mwina kungonjezerapo pamene afotokozapo anzathu amene amapanga za kafukufuku amanena kuti kafukufuku amanena kuti azikhala kuti ali ndi marginal error ya 2 to 3%, kuti amanena kuti atha kukhala kuti akuphonya 2 to 3%. Zimavomerezeka zimenezo mu kafukufuku. Komanso ndigwirizane nawo kunena kuti izi ndi za science, so zimayenera kuti uziziwa science yakachitidwe ka zinthu zimenezi. Chakumalizira chimene ndifuna ndonjezerepo ndi chokuti awa ndi maganizo chabe, ndi opinion. Kodi opinion ndi yani? Zimene anthu akuganiza tsiku limene lolo kapena nthawi imene yoyo. So opinion sitanthauza kuti ndekuti pa ground iso zikozokhala choncho. That's why muona kuti pa 16 September sawerenga ma opinion polls, awerenga mavoti amene anthu akaponye. Tanthauza kuti ngati munthu udalembetsa kuti ukaponye voti, sungapezeke kuti kaya zidatuluka zotani zimenezozo zikugwese mphwayi kapena zikupange iwe kaponye voti yako chifukwa ameki akawerenga mavoti amene ataponyedwe, osati ma opinion poll kuti akakhaso ndi a certain percentage towards the outcome za zisankho. Ndimangofuna ndine pamenepo. Tikamaliza pamenepo tineneno kuti tinawunikirapo zitatu zimene zatuluka mosogozana. So chimene chidatuluka pa 6 August amene kafukufuku wake amanena achunga kuti adachitika anachita conduct from pa 7 July to pa 31st July our South African Institute of International Affairs adanena kuti chipani cha DPP nthawi imeneyo akanakhala kuti anthu aponya voti chikadapeza 32%. Wachiwiri amapeza kuti UDF adali pa 30%. Achitatu amapeza kuti ndi Chakwera at 26%. Kenaka UTM adali tsoka bambe amapeza kuti ali pa 6%. Ena onse adayika ngati kuti ali mu others amene amati 3%. Amene adakana that they refused, komanso they were not sure, adali 3%. This was 6 August. Kafukufuku chitika mu July kulengeza mu 6 August company imene yochokera ku John ya Institute of International Affairs. Kuchoka pa 6 August ma numbers iwo pamene popo amanena kuti achipani cha DPP ali pa 32%.
UDF 30%. So DPP yomosogozana ndapita Muthalika 32%, UDF 30%. So that DPP and UDF zimasiyana 2%. Kenaka Malawi Congress Party ndi Lazarus Chakwera at 26%. Kenaka UTM ndadali tsoka bambe at 6%. Kenaka no ena onse wadayika mwinamu kumati 3%. Ena ameadagana kuna kudayi sindishuwa komanso sindipanga nawo adali 3%. Kuchoka pamenepo pamazabwirano abale athu IPO, Institute of Opinion, Institute of Public Opinion and Research. Amenewa atatulusa zawozo zimene zidatuka pa 4 September zimanena kuti with 3 to 4 weeks tisanaponye chisankho amanena kuti anthu 41% yamene adalembesa mavoti amati akhoza kuvotera DPP ndapita Muthalika. Kusogozedwa ndi a President Lazarus Chakwera MCP at 31%, Adaliso Kabambe at 6%, Atupele Muluzi at 3%, Joyce Banda at 2%, komanso ena makandidate nawo adali less than 1%. So 11% of registered voters remained undecided according to IPO, with 5% kukana kunena kuulula kuti wakhoza kuponyera ndani. So this was IPO at 4%. Now, tizikumbukira manamba zena tachulaje. Awa uku ndekuti ena pa 6 August akuti Atupele Muluzi ali pa 30%. IPO akukabwera pa 4 September, just less than a month. Akuti Atupele aja sopano malingana ndiwo akuti ali pa 3%. Apa ndekuti Muthalika achoka pa 32, uku akujoniwa pa 6 August afika pa 41 nda IPO. Uku Lazarus Chakwera amene ali pa 26 apa ndekuti ali pa 31 nda IPO. Then Akabambe ukanali pa 6%, ukuso ali pa 6%. So an interesting movement ababa kwambiri dali ya Atupele Muluzi. Kuchoka pa 30 kwa awawa pa 6 August kukafika pa 3% nda IPO. Amene amalizira kutusa zawo, okay, ngati amaliza that is, I don't know ngati wina swanga tuse ina. Komano zanali pa 9 September ndi amene amatusa ashaide kondowe. Iwowa I think interest yawo adangoyika pa awiriwa. Ndekuti iwo zotsatira zawo zidaonesa kuti Lazarus Chakwera MCP 55%. Kenaka DPP akuti 34.6%. Ena onsewo angwaika kuti others at 10.2%. Zimene zindi zimene zinatipasa chidwi kuti kodi zotsatira zikuyenda bwanji, zikususa bwanji nkuzapezeka ndi yomalizirayi Shaile Kondowe report imene yatulusa zimenezi. Nchifukwa chake timati mwina tibwere pano tiunguze zinthuzi kuti kodi ndipo muli mbwalo ndinu ya manunguza. Okay, mwina msadapitirize iyi yomalizayi anayipasa 6.03%, APP anayipasa 1.63%, UDF anaipasa so percentage hapa uneka kuti ma numbers are very very small, tuona mwina later on koma nimangofuna kungonjezerapo pamene pana anagawa so ma region. I think they went on to divide my regions kuti Achakwera iwa maapasa 46.8%, kumpoto kumeneko pa central region amaapasa 81.5%, ndipo ku southern region amaapasa Achakwera 23%. Pomwe Muthalika kumpoto amaapasa 30%, chigawo chapakati Muthalika amaapasa 12%. Report yake itimene Yashaile Kondowe. Oh, Yashaile Kondowe. Ndipo ku chigawo chakumwera Muthalika anapasa 63%. Mangofuna kuti mwina tingo wonjezera pamenepo. Yes. So maybe I mean ali consistent sorry mu makafukufuku amene wawa ndi UTM amene ali pa 6%. So wakujoniwa adayika 6%, IPO 6%, Ashaile Kondowe so 6%. Koma ena awiri kumwambawo ndeko akhala kuyenda ma movement ambiri. Now Brian main manene aboyamba baja achunga so afotokoza izizi ndi malingana ndi anthu amene anapita kumene koko ndi njira zimene akufotokoza zimene amagwisa ntchito. Anthu amapanga debate nthawi zonse about opinion polls two ways. Amene yamujesa kuti uyu wapambana amagwirizana naye kuti akunena zoona. Amene akunena kuti amene sadachite bwino iwo wakukhulupirira kuti achita zamphamvu kuti akwena achita bwino amatsutsana nazo.
andine ndikutengerapo mpata natengerapo mpata nthawi inake ndimalankhula ku radio kukulinji ndimanena kuti even ifeyo kudachitikapo nthawi inake survey amanena kuti kodi wireless imamamvera kwambiri ndi TV imamaonera kwambiri ife adatika nambala inake imene tidanena kuti kulako tifuna tione nawo kuti mapanga bwanji samaneneza kutali even ifeyo we argued zitatuluka zotsatira zina zake za survey ya ICT kunena kuti inu muli nambala actually timakhala nambala kutali kwambiri ndi zimene ife timadziwa tidanena kuti tifuna titadziwa kuti munapanga bwanji so tidatsutsana nazo zotsatira zimene zizi chifukwa timakhulupirira kuti njira zina ndi zina sadasake bwino so siningadabwe ntaona kuti even andale azipani akutsutsana akakhala kuti iwo akhulupirira kuti akadada kudya gudu koma mwina sadadye gudu so amene zimakhala kuti zawo zathekera ndekuti lese iyi ya kujoni DPP amaivomereza ndekuti ukachoka pamene popo ndikhulupiraso kuti UDF adasangalala nayo chifukwa idayika pa 30% koma ndikhulupirira la MCP adatsutsana nayo chimozimozi aipo imene imayika MCP at 31% DPP 41 adatsutsana napo tamvapo anthu akulankhula zambiri zokhuza makafukufuku iya ashaire kondowe ripoti yaika ndi imodzi imokha imene kuonesa kuti mmozi wadusa 50% chifukwa enawa kumbuyo konseko amene atusa ma opinion polls awo samamudusisa munthu 50% imakhala 40% below awa kuonesa kuti MCP yapeza 55% ndi kukhulupirira kuti MCP ayimba malikhwelu ayimba nthungululu auchanyama kuti izi ndezoona chifukwa choti iwo zikuwaoneka kuti zili mbali zawo yeta DPP sangagwirizane ndi zimenezi akhala kutsutsa there is no way ife konseko kuti umakhala kuti tikutsogola izi mwapanga bwanji nchoti DPP zipezekali pa number 2 at 34% kusonyeza kuti ngati za shaire kondowe zitakhala kuti nzoona malinga ndi mapangira ndoti zikuonesa ngati kuti nkutheka kuti ICP akhoza kudusa okha yeti kwina anthu amaona kuti mwina ngati zingakhale choncho ndoti tizatha kuona mwina tikuponyaso voti kachiwiri pamene UDM ali consistent in terms of ma 6% so mwina ndiyambe choncho kenakano titamaikirapo ndemangano zonjezera ndimafuna kuti ndiyambe ndi kufunikira kwa my opinion polls and zimene tiyankhulezi maybe some people may find quite interesting my opinion polls ngati amenewa ndofunikira munjira zingapo njira imodzi ndonena kuti mumatha kuigwiritsa ntchito ngati njira yofola ena you can use it as a strategy chifukwa mutati mwampasa ndalama munthu wina ndikupanga survey ndikuonesa kuti inuyo akuoneka kuti simuyima muli kutali kwambiri alipo ena faint hearted souls in politics amene amati ndiye basi nsabese ndalama zinazi kwinako ndiye bwino basi sinditulukaso sindipanga kampeni ndikuti ena aja yathandizira poicha yathandizira koma alipo ena amene apoicha amati akayiona ima apasa mangolomera okuti andithamanga pa ground izi zaboza ndipo I will show them kuti akunama ene matha kuwapasa mangolomera komanso china imatha kupereka chithunzithunzi if properly and officially and professionally done imatha kupasani maganizo amene anthu akuganizira terekeze maganizo onena kuti maybe at that time nthawi imene amapanga research imeneyo candidate wanu sanali popular ndipo ma research abwino amachita go further kuwafunsa anthu chifukwa chimene sakuwavotera kapena chifukwa chimene akuona kuti sangathe kuwina ndiye inuyo ngati chipani kapena inuyo ngati candidate mmayenera kuti mukafunse kuti kodi akuti anthu ambiri amanena kuti apasanga votere chipani chathu kapena sogolera tifanya chani atifa chakuti ngati if you are very strategic and nthawi ilipo mmatha kukonza zinthu zimene akudandaula anthu zija in order to change the numbers koma ndimaona ngati kwakukulu chimene chimachitika izimakhala nkhani zoshayinirana nkhani zongoboserana ndikumanyozerana but what you are forgetting is there is the biggest opinion poll imene izachitike pa 16 September ndikuitcha opinion poll because ndi maganizo a Malawi azakhala kuti sopano now they are not on paper koma sopano they are demonstrated in their vote poponya vote iyo ndikumanena kuti ife tufuna uyu sitikumfuna
Amalawi maka ino amene mukusatira anthu osiyanasiyana kandandale ka mzipani zosiyanasiyana inuyo pay attention kwambiri pa 16 September. Pasapezeka wina omaona kuti ati ife tadusa 50% ndiye basi kumati aife tawina kale simuna wine. Pasapezeka wina nkuonena kuti poti ife mapozo osea kumbuyo anatika pasogolo ife I think we are safe iyi ndi yabodza simuna wine. Inusa amene mukuonedwa ngati kuti mwaluza simunaluze. Malawi Electoral Commission okha mdziko muno ndamene ali mandated kupanga declare amene ali winner. Chonde give it your best auze na Malawi apase na Malawi zifukwa zotaza kuvotereni pa 16 September. Munanena kuti ukhoza kumpatsa munthu ndalama kuti apange opinion poll. So research onsewa chimene ndikuuze Brian nchonena kuti kupanga research is not cheap. Imafunika makobiri. Tirekeze pali opinion poll imodzi apa tirekeze imene atulusa Shaire Kondowe ndionena kuti aenda every constituency 229. Yes. My constituency. Kumene koko makafusa anthu I think anakamba zoti amakamba ndi anthu 8 registered voters mu constituency ineli yose 229. You really think kuti munthu ungangoenda pa constituency amene kopanda ndalama? You need money. Number 2, even awawa kanda ku South Africa ka enawa aipo onsewa amapita ukachita collect data. Pokachita collect data amakhala ndi ma assistants amene amapita mafirudi zigawo zonse zitatu. Pafunika transport, pafunika accommodation, pafunika zakudya. Ndiye akabweresa zimene zija amenena kuti sono achite hayala anthu amene amapanga tabulate anthu amene amawerengesera zonse zija makompyuta. Ndiye pakhale ena kuti achikonse chiripoti chija mpaka pofuna kuchitulusa. Even ma press conference amapanga. You think it's free? It's not. So muona kuti at the end of the day ma research iwa amafunika kukhala ndi ndalama pafunika ndalama kuti for you to do a research. Nchifukwa chake muzaona kunena kuti even anzathu ako university maskula akachenjede amanena kuti timafunisisa tapanga research yakucha kuti kuma ndalama tilibe. So you need money to do a research. Nakuona ni mafuno lako. Okay, maybe just to add on what Mr. Chunga has already said. My opinion poll azikuthandizani kupanga ziganizo amene mukutsogola mena anenera Chunga musaone ngati kuti iya ndiye kuti feta wina kale tichepese moto. No, actually anthu ena zimene akhala kupanga kakhala kuti aona kuti ma opinion poll ayika pambuyo amapita ukaona kuti okay opinion poll iyi kuti tatsalira chifukwa chachani ndiye amapanga zimene zijazi kunenepesa mbuzi pa siku la nsika kuyijesa kuti kamapita siku la nsika ija ikagwere pa sikelo. So mmene ananenaso Ochunga bungwe limene lilovomerezeka kuyendesa zisankho mdziko muno ndi Malawi Electoral Commission yokha limene mayendesa zisankho imene mapanga kuti tiponye voti limene mawerenga zimene zija ndi kulengezaso zotsatira za chisankho ndi imene itagwire ntchito kuyambira pa 16 panopa. Izi ndi maganizo anthu amapereka maganizo awo malingana ndi kumene mafuso ndi siku limene kuti kwacha bwanji. So that's why amanenesa kuti kodi titati tapanga pano because pamakhala kuti pali ma factors amene akuchitika that particular time zimene zimapangisa anthu kuti azipereka maganizo awo mmene akunenera muja. So amene amapezeka kuti waona opinion poll nkunena kuti basi zatheka muthakulira. Amene mukuona ngati kuti opinion poll ifeyo takhati kuti sogoza nthawi zonsezo tinaluza bwanji zisankho simungatenge opinion poll kupita ku court kana kuti komatu opinion poll sewa ankaonesa kuti ifeyo timasogola taluza bwanji sa court singanene kuti nde umboni wanu ndi opinion poll. Amene amaluza simungapiteso ku court kana kuti ifeyo koma tinkaoneka kuti timaluza opinion poll tasogola bwanji pa zisankhozi zeni ndi zimene anthu aponye because sizingatheki kuyankhula ndi anthu onse. Koma Malawi amene analembesa amene ataponye voti yawo chifukwa kungolembesaso samawerenga kuti adalembesa ndangati ulembetse then ukavote ndiye voti imene mawerengedwa. Mukakaponya voti yanuyo ndiye amene muli ndi ufulu mukukumbukira inuyo momwe tinkaponya ujeni chisankho cha 2020 anthu amene sadaponye voti mu 2019 adauza kuti nisimponya nawo voti fasizo kukhuzani. Okhawo amene adaponya voti ndi amene ankana kuti awawa ndi amene ali aggrieved. That's why fresh presidential election ida user voters law imene idali anthu amene adaponya voti chifukwa choti amene waponya voti iyo ndi amene anali ndi nkhawa zache.
so the only way amene ungalankhule pa ziganizo za chisankho ndi kudzera mukuponya voti, kuponya voti moyenerera kuti voti iyo ndi imene akayiwerenge. So zinazi ni maganizo chabe abwana. Ayi chabwino tiphunzire chiyani pa zimenezi, timalize ndi pamenepo nthawi sikutilola. Yeah. Tiyambe ndi potali patatu mapoza amenewa. Tiyambe mwina ndi iyi ya pre-polling analysis of voter behavior and electoral dynamics 7 July mpaka na pa 31 July 2025 imene anapanga South African Institute of International Affairs. Iwowa anatulusa kuti apita muthalika ananena ndevu zamwayi kuti 32% United Democratic tupele muluzi 30%, Lazarus Chakwera 26, Adaliso Kabambe 6%, enao kwaika mu 3%, enaso not sure. Ine ndifuna ndiyambe ndima not sure awa apasa 3% ya anthu ama registered voters kuti sali sure. Mukapita ku ina mupezanso kuti kuli percentage 11% undecided, yes. Yokuti anthu amene ali undecided. Mapozo sewa, what you find is aliko anthu amene they are not decided, and ineyo ndigwirizane nazo kuti it is true. In fact, gulazi nzanga takhatu mafusana anthu kumanena kuti I say I don't know who to, ena kumanena kuti I don't know who to vote for. Alipo anthu amenewo. Don't take it for granted. Aliko, I know kuti anthu amene kuti anthu anapanga kale chisankho. People have already have made their minds. No. Alipo anthu ena they have not made their minds. Alipo ena amene anapanga kale chisankho. Alipo so ena amene they are not yet decided. They are not yet decided. Yeah, so they are so yes. So in fact they ambendi out. I mean they are not decided. Mwai ulipo onena kuti mutawapanga convince anthu amene ali mu undecided. Chimene wakuona andikali kawiri kulimene ndi gulu simayangana ntundu, simayangana kumene munthu akuchokera, simayangana kuti kumbuyo kwanavotera motani. Ayi ndi gulu limene limafuna kuona kuti kodi mwati amene angazathandize ndi chani. So enanu mukumanena kuti za mfundo ayi ndale za ku Malawi si za mfundo bora amene awanda kwathu chani. Ayi there is still a percentage onena kuti mutati mabwera ndi mauthenga abwino omveka bwino kuchita address ma issues za Malawi in the next 5 days amene asalapa mwina muthopeza ndi mwapeza kukena kake. Number 1. Number 2, nimafuna kukamba za ma regional blocks. Muona kuti ma opinion polls amene akuperekedwa apa akuonesabe kuti kavotedwe kake kaukhalabe aka komati ngwakwathu komaoneka kuti eka ndiye PM Southern Region, komaoneka kuti Chakwera Central Region, Northern Region kangati yomagawana moteromo. Ndimafuna ndipempha ine ndikupempha, now this is my personal opinion, kupempha Malawi. We cannot afford kuika msogoleri kwendesa dziko purely because tiye ndi mmodzi. Marina? You cannot afford kutenga munthu kumuika pa usogoleri kumusankha just because tiye wanu ndi mmodzi. Okay. I think we can do better than that. Olo tikhala pa office timachita kudziwa ine pali zinthu zina ndimachita zonena kuti izizi kuti zitheke and someone is the best person to do this. Why can't we go by that? Why can't we go by that Malawi? Kunena kuti andale wamene akhala kuti gawanisa mitundu kwaonesa chisankho chobwerachi kuti ife we are above tribalism. We are above tribalism kapena regionalism. Ife tufuna munthu kapena tufuna atsogoleri poti chisankho chincha patatu. Tufuna atsogoleri amene atithandize kudera kwathu kuno. Regardless kuti awani mwana omo kapena anthu kudziwa kuti ndi mwana wa akuje makolo atina limodzi kusukulu. I think tenena kuti democracy yathu tikamana kupanga machua even our voting patterns tizilunjikira kumene koko. China nsana apase mwa yanzanga chimene ndikutha kuchionaso apa nchonena kuti mukati muone ma analysis amene akupangika apa pakumaoneka kuti mwina with exception of ya yomalizira yako ndo imene kuonesa MCP above 50%, koma ina onsewa akuonesa kuti palibe amene akudusa 50%. Ine malangizo anga ngolena kuti
samalisani zimene mukumanyozana zipanisi. Mutha kupezeka kuti amayi mtalimacha akamaza fotokoza kapena kuti kuulusa zosatira akamazati akumaliza nkuzapeza kuti palibe wowina outright winner. Ndiye muzayamba sopano kumafuna kuti kodi nambala ya uchenacha ili kuti ndi matenga mafoni onena kuti mawanyoza mawatukwana ndi zina zoterozo. Samalani arrangement yapanopo yakavotedwe njofuna kuti muzikhala ndi B plan kuti kodi izi zitakhala kuti sitinaduse kodi tuzayenda ndani kodi takutani nanga pasogolopo tikupanga motani pomalizisa penipeni. Nimafuna ndinene za inconsistency imene imodzi imene ndaiona kuti is very glaring. Apa sa tumele muluzi at one poll 3%. Ina poll akuapasa 30%. Hey, nimuona ngati kuti nthawi zina zatimakamba majinovera sinoyembekezera kuti mapoziwo amachita kusiyana kuti kweni kwambiri ngati mezi kusiyana na mapozi amene wayamba ndi achiwiri. Nimuona ngati pamene popo pakupereka maganizo ena omane kuti what's going on because the difference is very vast. So my lessons amene nganena ine ndonena kuti inu amene mupanga research ya science, mind your name and your brand. Easy kubwera zosatira zikabwera tizazifananiza ndi zimene mwatulusazi. Pasabwera chisankho china cha 2030 muzafuna kuti anunso muonese kuti ukaswiri wanu kamufuna mulandire funding yanu tizanena kuti awa zimene adapeza zija zali zosagwira, they were off the margin by so much. So inu amene mupaka kafukufuku muziziwaso kuti your name is at stake, your brand is at stake mukamapanga izi. Tiphunzire chani ndifunso limene akuyankha alembi ndiye ndibwerenso kwa inu mosunga nthawi. Tiphunzire kuti ma opinion polls basi ni maganizo. So maganizo muwatenga kwa ndani mukufusa fuso lanji ma factors ndotani pamene mufusa maganizo because iyo malizirawa mwina awiri omalizirawa I expected kuti ndionamo kuti oja zake akupanga bwanji because he has also been on the ground. I would have loved to see kuti kodi impact ya oja zake ndi ausi njotani because apa ndiye kuti tikumaona Lazarus Chakwera, APM Adalisoka Bambe, Joyce Banda ndatupere muuza amene apangidwa ena maika kwa others. I would have loved to see kuti kodi ausi ali pati because I've seen some action yayo. Chimene kuphunzira pa zonse ndicho kuti maganizo sometimes amayankha malingana ndi kuti akufusa ine ndani. Yeah. Ata ukhala ni manga maganizo akuzokhala ni manga kuti maganizo awa ndi amanga awa afusa anthu ayankha izi awa afusa anthu ayankha izi. Komanso what is interesting here is kuti kodi tafika kuti even opinion poll ina yapereka kuti munthu mmoza akhoza kudusa 50% plus 1 because imene yoyo inalinso an interesting aspect. Kumbuyo konseko palibe amene tinamuona kudusa 50%. Ashaire Kondowe report ikuonesa kuti MCP at 53%. That is interesting. Means kuti nde kuti 16 September tikoza kungofota kamodzi pa because ambiri anayamba kumazikonzekeresa kuti I think tiona zipani zikukambirana tikamabweraso kachikena because padalibe amene paika amadusa at 50%. What has changed pakatipa to make sure to facilitate kuti wina mpaka nakaduse 50%? That's what people are trying to understand. Our DPP kuna kusekwa masogola yako ndowe atsika chachitika ndichani kodi ina ya aipo inabwisa kuma element ya uje ma element ama running mates Chitani mamsanga. yes ma running mates kodi impact yawo yakhayotani kubwera kwa Jane answer ndi avitumbiko mumba wakhala kotani kuzotsatira zazisankho zoganizirasi chifazenizeni tizona pa 16 September tisavutike ndi mtima masiku athakale mtima wanga khala pasi pini unagwirapo atamatene kuti 1000 idagwirapo so mtima wanga khala pasi 16 September akubwera tivota timva zeni koma ma opinion poll ndi awawa amene alili. Titenge mawu anu omaliza. The next 3-4 days are going to be emotive in nature. Even after tikhale bwanji mdziko muno ifenso a media tichite bwanji zinthu zathu pozindikira kuti mawa silidziwika. Tipemphe Malawi bata tisunge bata ndi mtendere. Izi ndi ndale zisatigawanise
ndale zisatifikise pomaonana ngati kuti wina ndi ndani onena kuti nchosere moyo kapena kumpanga chipongwe. Moyo is worth more than my votes. Anthu chisankho amatha kuluza, anthu chisankho amatha kupambana. Taziona anthu oti analuzapo kumbuyoku nkusogolo nkuzapeza kuti apambana aliso ndasogolere. Taziona poso ena kuti kupambana pasogolo nkuzaluza. Moyo huu ngozungulira, tiye tizikhala molemekezana. Ineyo ndimaona ngati kuti chimene chimatilumikizisa ifeyo as a people, as a country, is bigger than what divides us. Tisalole kuti ndale zitigawanise. Ngakhale ifeyo a media tipemphe kuti tiyeni pamene tikupereka mauthenga, komanso pamene tikupereka ma platform kwa anthu osiyanasiyana. We want to be as professional as possible at all times. Ndipo ife ngati kuno ku Times tikwalonjeza Malawi kuti we try our best to maintain those high standards of professionalism. Komanso tawakonzekera Malawi, kwakonzekera ndi ma program komanso ndondomeko zabwino zonena kuti nthawi yachisankho asazayenda asazapiteso kwina asaseguleso wayeresina kapena kanema wina kapena kupita Facebook page ina samba loonera Times 360 Malawi, wireless yakanema yoonera Times Television TTV, ndipo wireless ya Mau Times Radio. Mwimaliza bwanje nkhani hii mbuyanga. Ndili ku function ina yake imene kunali amati professional interaction kudabwera mwana amene adabwera ndi ndakatulo yache. Ndakatulo ya mphamvu amanena kuti sunga bata Malawi. Ndi amanena mu ndakatulo muja kuti zisankho zimabwera zimapita. Koma tenti sunge bata dziko lathu ndi lomweli. Tikaliwononga ndi ife amene tazivute kuti tilikonze. Sono zisankho ndi nthawi yokuti anthu mitima imakhala ili mwamba. Koma chonde tidziwe kuti zisankhozi wina aluza ndithu. Wina apambana ndipo tizizikonzekeresa mbali zonse. Kuti tikhoza kupambana, tikhoza kuluza. Mawera amawirirana kuli mwambi muncheu kwa. Yes. Mawera awirirana. Yes. So musango uzikonzekeresa kuti inu mwawina. Mukazauzidwa kuti mwaluza, zizakhala zovuta kuti muzivomereze, muzivomereza kuti Malawi atakhala kuti sanatikonde tauza metika nathira kuauza, tapanga metika napangira, koma I think Malawi be sada khutisidwe akufuna abe kuti Malawi aponye vote mina kuganisira. So tizikonzekerense kuti tikhoza kuwina, tikhoza kuluza, tendisunge bata ziko lathuli. Ndilo mweli. Ndikuthokozeni kwambiri alembi athu pano pa Times. Ndithokozesa inu kodi asandukana Limbe aliko ndi company secretary senti kulamba unada kumapa ndakimira yale ndale kuno sapo ma ayi kuno sapo ndale ndagwizana ndale siti ngakana inunso ndino andikuzamwa yale ndimafuna ndenene kuti mwayankhula bwino kwambiri nonseni. Let us be professional. Tikale professional. Kaya nda polisi akali professional, kaya army akali professional, Malawi Electoral Commission akali professional, kuti the which for chimene anthu akufuna kuti the will of the people should reflect. Sio njira. Sio njira kwambiri. Mene anthu akufuna, amene akumfuna amene awine. Ndiye masankhowa. Ndiye tisakhale amene samazimvetsa bwino za masankhozi asathire mulomo chifukwa kuzosokoneza. Zona. Amene masankho asakwadza omene akuyendera muno bwino asathirire mulomo. Ifenso atulankhani tiye tionetsetse kuti the will of the people ndi chimene Malawi akufuna. Ndiye tisasokoneze iyani. Nimafuna nimalizire pamenepo. Namaliza pabwino. Because by the end of the day it's the will of the people. And let's not distort the will of the people. Mulima ukapenda mzana kuti abanda Mulibe somao. Ndine Brian Banda masana bwino.